จะได้พูดโดยหัวข้อว่าชีวิตใหม่กับอานาปานสติภาวนาเกี่ยวข้องกันอย่างไร Today we'll speak on the topic the new life and Anapanasati meditation. How are they interrelated? What do they have to do with each other? ก็อย่าได้เข้าใจอย่างตื่นเต้นเป็นของพิเศษนอกเหนือธรรมดาอะไรนักเพียงแต่ว่ามันดีกว่าชีวิตแบบที่เรากำลังมีอยู่ซึ่งมันเต็มไปด้วยปัญหานั้นชีวิตใหม่ในที่นี้ก็หมายความว่าชีวิตที่มันไม่มีปัญหายุ่งยากนั่นเอง Please don't go and get all excited about the words new life and think that it's something special or extraordinary. When we talk about the new life, we just mean that it's something different than this current life which is full of problems. When we talk about new life, we mean something very, very ordinary, a life that is free of all these troublesome difficulties. ชีวิตตามธรรมดามีปัญหานับไม่ไหวโดยธรรมชาติก็มีปัญหาเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเรื่องทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการแล้วปัญหาที่ว่าเราอยู่ในสังคมที่มันมีปัญหายุ่งยากมากเหมือนกับอยู่ร่วมกับคนบ้าในโลกนี้มันจึงมีสิ่งที่เข้ามากระทบเราเป็นสุขเป็นทุกข์มากเหลือเกินนี่เรียกว่าชีวิตธรรมดานั้นมันเต็มไปด้วยปัญหาThis common life that we're living is full of all kinds of heavy problems in many different ways. For example, the physical aspect of life is full of some very heavy problems, namely birth, getting old, getting sick, and death. These can be very troublesome difficulties for us. And then the fact that all the things in this world never quite go the way we want them, and often end up completely opposite to how we would like them to be. This is troublesome for us. And then in society, having to live in a society that is full of so many difficulties, so many things that we could compare it to having to live in the midst of a loony bin with a bunch of crazy, insane people, all kinds of happiness and sadness coming to disturb the mind constantly. This is what life in this world is like, full of all kinds of problems. มีปัญหาข้อแรกมันขึ้นอยู่กับคำพูดที่เราใช้มันไม่ตรงกันตัวอย่างเช่นคำว่าความสุขไม่รู้จะเรียกกันว่าอะไรแน่เรียกว่าความสุขในระบบชีวิตเก่ามันก็เป็นอย่างหนึ่งในชีวิตใหม่มันก็ต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่เราไม่รู้ไม่เข้าใจเพราะคำว่าไอ้ความสุขนี่มันกำกวมubiquitous กำกวมจะต้องทำความเข้าใจกันในเรื่องนี้เป็นข้อแรกสำหรับคำว่าความสุข The first of these problems
has a lot to do with the words we use. For example, the word happiness. This word happiness can mean all kinds of things to all kinds of people. And so we often don't know what it means. In terms of the old life, it has one kind of meaning. In terms of new life, happiness means something very much different. But we don't know this. We don't understand this. This word happiness is very ambiguous. And so this is the first thing for us to go into today. We need to understand the problem of happiness. ความสุขในภาษาธรรมดาตามแบบชีวิตเก่าก็คือสิ่งที่ท่านรู้จักเรียกมันว่าความสุขแต่ happiness หรืออะไรก็สุดแท้แต่ความสุขในความหมายใหม่ของระบบชีวิตใหม่นั่นไอ้ความสุขนั่นมันอยู่เหนือความสุขมันอยู่เหนือความสุขจนเป็นไม่สุขและไม่ทุกข์มันก็เลยต่างกันมากถึงอย่างนี้ท่านต้องทำความเข้าใจกันในเรื่องนี้เป็นข้อแรก As for the happiness in the old way of life, you're all quite familiar with this. The things that people are calling happiness, we know what these things are. But the happiness of new life is something much different. The happiness of new life is above, is beyond that common happiness of the old life. This happiness of the new life is so different that it's above both happiness and suffering. It has nothing to do with these common worldly kinds of happiness and suffering. This we need to understand, this tremendous difference between happiness of old life and happiness of new life. ความสุขในภาษาธรรมดานะ มันเป็นคู่ตรงกันข้ามกับความทุกข์มันก็เลยเป็นในแพ้ opposite สุขและทุกข์เป็นคู่กันความสุขอย่างนี้ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงต้องเป็นความสุขที่อยู่เหนือนั่นเหนือสุขและเหนือทุกข์คือไม่มีปัญหาโดยประการทั้งปวงให้เราสนใจทำความเข้าใจความหมายของคำว่าเหนือสุขและเหนือทุกข์นี่ให้เป็นที่เข้าใจเถอะและจะเข้าใจพุทธศาสนา The common kind of happiness is opposed to suffering. In the old way, suffering and happiness are opposites. But that kind of happiness isn't true happiness. In the new life, happiness does not have either. In the new life, happiness is when we are completely free of, when we have nothing to do with that common kind of suffering and happiness. This is the real meaning of happiness, the happiness that is above, beyond suffering, and the opposite of suffering, that common happiness, false happiness. If we can understand this, we will understand Buddhism. So we ask you to try and understand the happiness that is or the thing which is beyond suffering and happiness. คำพูดในพุทธศาสนาที่ใช้อยู่ก็มีความลำบากเหมือนกันพูดว่าความสุขเป็นอย่างนี้อย่างนี้และเหนือความสุขขึ้นไปก็ยังไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรก็ยังต้องเรียกว่าความสุขอยู่นั่นเองอย่างดีที่สุดก็เติมเข้าไปว่าความสุขที่สุดอย่างยิ่ง utmost supreme ในทำนองนั้นแต่ก็ยังเรียกว่าความสุขคำว่าความสุขนี่เป็นปัญหาถ้าจะพูดตามธรรมดาเรียกว่าความสุข
แต่ถ้าพูดอย่างถูกต้องว่าเหนือความสุขความสุขที่เหนือความสุขนี่ต้องเข้าใจข้อนี้ Even in the language of Buddhism, it can be difficult to talk about these things. We talk about the ordinary happiness. And then we say there's something beyond that. And so we talk about being above happiness. But then what are we going to call that? What do we call that? We have to go and call it happiness too. But it's a much different thing, but we don't have another word to talk about it. So we talk about the ordinary happiness, which is suffering, and then the happiness, the utmost, the supreme, the fullest, most perfect happiness, which is above happiness. This is what we have to understand. ปัญหามันก็มีอยู่ตรงที่ว่าแม้เราจะเรียกว่าความสุขที่สูงสุด มันก็ยังมีความหมายอย่างเดิมผู้ฟังเขาก็ให้ความหมายให้คุณค่าอย่างเดิมกับความสุขนั่นแหละเลยเป็นเหตุให้ไม่รู้จักความสุขที่เหนือความสุขนี่เป็นสิ่งที่ต้องสนใจ See, the problem is that even if we emphasize the highest happiness, the supreme happiness, the person listening still understands that and views that in terms of the common happiness. They give this supreme happiness the same kind of quality as common happiness. And so they don't understand what we're talking about when we say the supreme happiness that is above, beyond happiness. This is our problem that we have to work to try and solve. เพื่อให้เข้าใจง่ายๆในการที่จะ discriminate จากกันว่าถ้ามันเป็นความสุขที่มันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น attachment หรือ clinging อะไรก็ตามถ้ามันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นเนี่ยเรียกว่าความสุขในภาษาธรรมดาถ้ามีความสุขชนิดหนึ่งไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นมันไม่มีความหมายจะเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นเอามาเป็นตัวเราหรือเป็นของเราอย่างนี้นี่ความสุขที่แท้จริงที่เรากำลังจะพูดถึงซึ่งเป็นความสุขของชีวิตใหม่ And a simple and clear way to discriminate between these two meanings or levels of happiness is that the first kind of happiness is a happiness which is the basis for attachment, for clinging, for all kinds of egoistic thinking. Whereas the happiness that is above happiness is no basis, has nothing to do with attachment and clinging and any of the egoistic thinking. So to understand this distinction will help us to discover and find the true happiness, which is free of attachment, beyond the common happiness. ขอให้ศึกษาจนเห็นจริงเห็นชัดตามหลักธรรมะที่มีอยู่ว่าความทุกข์ในความหมายที่ถูกต้องมันเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นหรือ attachment นั่นเองดังนั้นเมื่อเราจะ attach ในความสุขมันก็กลายเป็นความทุกข์ attach ในความดีมันก็กลายเป็นความทุกข์ attach ในความไม่มีทุกข์มันก็กลายเป็นความทุกข์มัน attach กับที่ไหนที่นั่นจะกลายเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ไปทั้งหมดเราจะต้องรู้ว่า attach นั้นไม่ได้เป็นความทุกข์เสมอให้เราต้องการความทุกข์เราต้องการความสุขที่ไม่มี attach ที่ไม่มี attachment Something for us to study that requires careful observation is that dukkha, suffering in the true meaning of this word, always comes
from attachment. As soon as there is any feeling of I and mine towards something, this will lead to dukkha. So if there is happiness and we attach, we cling to that happiness becomes suffering. If we attach to goodness, that goodness becomes dukkha. Even if we attach to the state of being free of dukkha, then that turns into dukkha. Whatever it is, if attachment arises towards the thing or the state, then it becomes dukkha. There's no exception to this law. ขอให้เข้าใจความหมายของคำว่า attachment คือเป็นการที่ไปจับเอาไว้จับถือเอาไว้ท่านทั้งหลายก็เข้าใจได้ว่าเราจะถือก้อนหิน มันก็หนักและเป็นทุกข์แม้เราจะถือเพชรพลอยที่มีค่ามากที่สุดมันก็หนักและเป็นทุกข์ก้อนหินกับเพชรพลอยมันจะต่างกันอย่างไรก็ตามใจแต่ถ้าถือเอาไว้แล้วมันก็หนักและเป็นทุกข์เราจึงถือว่าความทุกข์เกิดมาจากความยึดถือยึดมั่นถือมั่น So let's understand this word attachment properly. Attachment means to pick something up, hang on to it, and carry it around. You should be able to understand this easily. To carry something around with us is to attach to it. If we pick up a heavy rock, if we pick up a rock and carry it around, it's heavy. If we pick up big diamonds and jewels and carry them around, they're just as heavy. People may think that there's a tremendous difference between rocks and diamonds. But if we go and carry them around, if we attach to them, they're equally heavy. This is what attachment is like. We should understand this phenomena and be very, very careful not to go lugging things around, making our life heavy. ชีวิตใหม่เราต้องการความสุขที่ไม่มี attachment ที่ไม่มีการยึดมั่นถือมั่นนั่นเราจึงต้องแยกความสุขชนิดที่มีความยึดมั่นถือมั่นกับความสุขที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริงที่เราจะได้มาและเราจะเรียกว่าชีวิตใหม่มีความสุขที่ไม่เป็นของหนักความสุขที่ไม่เป็น burden of life อีกต่อไปชีวิตใหม่มีความหมายอย่างนี้ In new life, or for new life, we desire a life that is without dukkha, without misery. And so therefore, we must discriminate between common happiness that is a basis of attachment and the supreme happiness which is no basis for attachment. Then understanding this, we can live our lives without any attachment. And then there is that new life, free of dukkha, free of suffering, which has this supreme happiness, the happiness that has nothing to do with attachment, the life that is free of heaviness, the life that has a kind of happiness which we do not turn into a burden of life. If we cling to the happiness, it becomes a burden for our lives. The new life that we're interested in is free of all these burdens and suffering. ทีนี้ก็มาดูที่สิ่งที่เราเรียกว่าชีวิต ชีวิตถ้าเรา attach ชีวิตว่าเป็นตัวเราเป็นของเราชีวิตนั่นก็เป็นของหนัก เมื่
มันก็เป็นของหนักขึ้นมาในตัวชีวิตถ้าเราต้องการชีวิตชนิดที่ไม่ได้มี attach ว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของเราคือเราไม่ได้หิ้วถืออะไรไว้ไม่ว่าเพชรพลอยหรือไม่ว่าก้อนหินนี่เราไม่ attach ขึ้นมาชีวิตดีชีวิตชั่วก็ตามเราไม่ attach ขึ้นมาว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเราเราจึงมีชีวิตที่ไม่มี attachment นั่นคือชีวิตใหม่ Now let's look at the thing life for a moment. In life, if we go in attach to anything, that life becomes a burden for itself. That life becomes heavy because of the attachment. If in life we go and attach to anything, whether to diamonds or to rocks, that life becomes a burden. If in life we attach to being good, having a good life, or attach to being bad, having a bad life, then this becomes very heavy. The rocks, the diamonds, the good and the bad are equally heavy if we insist on carrying them around with us. The new life, we don't do that. We don't cling to these things. We don't make these things into burdens to lug around with us. In the new life, we're free of that. This is the thing we're interested in. ทีนี้ปัญหามันก็มีอยู่ว่าพอมีใครมาบอกว่าเรามีชีวิตที่ไม่ attach ว่าเป็นเราหรือเป็นของเราท่านก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ชีวิตที่ไม่ attach ว่าเป็นเราเป็นของเรามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แล้วท่านก็ไม่สนใจท่านก็ไม่สนใจมันก็ไม่พบกับชีวิตใหม่ที่ไม่มี attachment เราจะต้องศึกษาจะต้องพยายามทำความเข้าใจพยายามลองปฏิบัติดูให้มีชีวิตที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นนี่เราจะเรียกมันว่ามันอยู่เหนือดีเหนือชั่วเหนือ positiveness เหนือ negativeness มันเหนือ pair of opposite ทุกคู่นี่คือชีวิตที่เป็นไปได้โดยการปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนาแต่ว่าคนโดยมากในโลกจะไม่ยอมเชื่อว่ามันเป็นไปได้ When we say that if in life we don't attach to it as me or my life, as I am this life or this is my life, we say that if we don't attach in this way, there's no burden, there's no dukkha. But then the problem or the question always comes up, how can we do that? How is that possible? Many people, when they hear that, by not taking life to be I or mine, there will be no burden. They say, we can't do that. That's too much for us. We have to ask that instead of jumping to conclusions, thinking foolishly or impetuously. We ask that instead we listen carefully and try to understand this, and then patiently learn how to apply this understanding in our lives in order to see that it is possible, to see for ourselves how it is possible. Just by living life without this clinging to things as I, as mine, to clinging to life itself as I or mine. Just doing this will free life of all dukkha. But hardly anyone is willing to believe this. มันมีปัญหาสำคัญที่ว่าถ้าไป attach แล้วมันก็มีความทุกข์ขอให้ช่วยจำคำนี้ท่านว่าถ้า attach แล้วจะมีความทุกข์เราไป attach ชีวิตที่ดีมันก็กัดเอา attach ชีวิตที่ชั่วมันก็กัดเอาทั้งชั่วและทั้งดีมันกัดเอานั่นจึง attach ไม่ได้อย่าลืมว่าถือก้อนหินก็หนักถือเพชรพลอยก็หนัก
คือมันกัดเอาทั้งสองอย่างที่เราจะไม่ให้มันกัดเราก็ไม่ attach มันก็ไม่มาเป็น burden of life ก็เลยเป็นชีวิตใหม่มีความหมายว่าฟรีที่สุดอิสระที่สุดว่างที่สุดเหนือสิ่งทั้งปวงที่สุด The problem is that as soon as we attach to life, it becomes dukkha. Please remember this fact. Please carefully note this fact that the moment attachment arises, there will be dukkha. Please be very careful not to forget this. If we go and attach to something good, then it will bite us. If we attach to the bad as I or mine, it will bite us. Whether we attach to goodness or badness, good things or bad things, they'll all turn around and bite us with suffering, and turn life into a burden, make life heavy and difficult to live, to the point where we might not even want to live. Please remember this, because all we have to do is not attach, and then nothing can bite us, nothing becomes heavy. There's no burden in life. We can live it in a way that is completely free, the freest kind of life, a life that is completely void of all suffering. This is the highest kind of life. This is the most peaceful life. This is the kind of life that is above everything. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ดีที่แท้จริงท่านก็จะไม่มีปัญหาเรื่องความทุกข์เดี๋ยวนี้หาไม่พบคริสเตียนที่แท้จริงหรือที่ดี If you are a good Christian, sincere, genuine Christian, then you will be free of all dukkha. The thing is, nowadays, we can't find any good and sincere Christians. ในคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองพระเจ้าสั่งเป็นประโยคเดียวทีเดียวครั้งเดียว not attach to good and evil ที่เป็นประโยคยาวๆว่า not take the fruit of the tree of knowledge of good and evil นั่นคือหมายความไม่ให้เขาไปอยู่ภายใต้อิทธิพลของ good and evil เราไม่มีความโง่ไป attach good and evil เราก็ไม่มีความทุกข์นี่เป็นคริสเตียนที่แท้ที่จริงที่ดีถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ดีที่แท้ที่จริงท่านก็จะอยู่เหนือ influence ของ good and evil เดี๋ยวนี้เราหาคริสเตียนชนิดนี้ไม่พบIn the very beginning of the Bible, in just a few words, God gave the commandment, do not attach to good and evil. To phrase it a little in a longer sentence, God said, do not eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. This means exactly, don't get trapped within the meanings or values of good and evil. Don't attach to them. Don't turn good and evil into a burden. This is a commandment of God at the very beginning of the Bible. If one is a true, genuine, sincere Christian, then one will understand this and follow it. A real Christian attaches neither to good nor to evil. But although we're looking for one, we still are unable to find such a true and genuine Christian. ขอให้สนใจว่ากอดสั่ง
ครั้งเดียวเท่านั้นน่ะ single time แล้วก็ประโยคเดียวเท่านั้นนะ single sentence เดียวนี้เท่านี้ก็ไม่มีใครถือก็เลยไม่มีคริสเตียนที่ถูกต้องหรือที่ดีมีแต่ attach นั่นนี่ attach heaven attach good and bad ไม่เป็นคริสเตียนได้เลยจึงว่าเราหาไม่พบคริสเตียนที่ดีที่แท้จริงถ้าหาพบก็คือพบชีวิตใหม่ที่นั่น Please observe that God spoke only one single time or gave only this one single direct commandment. This was the only time God spoke directly to man or to humanity and gave this one single commandment. But nobody follows it. Nobody listens. All the Christians who supposedly love God don't even follow this very first commandment. We'd like to find a Christian who is a true one. Because if we could, in the true and genuine Christian who follows this commandment, right there, we will also meet new life. ถ้าท่านคิดว่า God นั่นน่ะคือ utmost goodness utmost good มันจะผิดกับที่ God สั่งว่าอย่า attach to good and evil ถ้าท่านไปประกาศ God ว่าเป็น utmost goodness มันก็ผิดจากที่ God ก็ต้องการไม่ attach to good and evil นี่คริสเตียนที่แท้ที่จริงที่ถูกต้องยังไม่มีเพราะเหตุนี้ If you think that God is the utmost goodness or the highest goodness, then this understanding directly contradicts the commandment to not attach to good and evil. To think that, to understand that God, to believe that God is the utmost goodness, goes against the will of God. The will of God is that we do not attach to goodness and evil. But many people still cling to the idea that God is the utmost goodness. For this reason, it is impossible to find a true Christian. If we could find one, we would find a new life, free of all dukkha. ถ้าท่านไม่มี attachment ต่อ good and evil แล้วท่านก็เป็นคริสเตียนที่ดีที่ถูกต้องท่านก็จะเป็นพุทธบริษัทที่ดีที่ถูกต้องจะเป็นมุสลิมที่ดีที่ถูกต้องเป็นฮินดูที่ดีที่ถูกต้องเป็นที่ดีที่ถูกต้องของทุกๆศาสนาโดยหัวใจนะเดี๋ยวนี้เราไม่เป็นอย่างนั้นเลยเรา attach บางทีก็ attach พระเจ้าเองมันก็กลายเป็นทุกข์ขึ้นมาเพราะ attach แม่ในพระเจ้าต้องไม่ attach ในความดีในทุกอย่างที่มันชวนให้ attach นี่เขาจำว่าถ้าไม่ attach ในสิ่งใดจะเป็นศาสนิกที่ดีที่ถูกต้องของทุกศาสนาเลยในคราวเดียวกัน If you're a true, sincere Christian, a really correct and proper Christian, then you won't attach to good and evil. And then at the very same time, you'll also be a true and correct Buddhist. As soon as we no longer attach to anything as I and mine, we become a genuine Buddhist. By not attaching to anything as good and evil, we also become a true Muslim, a real Hindu. By not attaching to good and evil, by not attaching to anything, we automatically become a member of all the religions at the same time. Not in a superficial way, but right there at the heart of religion.
To attach to anything is dukkha. To not attach, to be free of seeing things as I and mine, is to immediately become a leading member of all the religions simultaneously. ดังนั้นการที่ไม่มี attachment ในสิ่งใดไม่ attachment ในสิ่งใดแม้ในชีวิตนั่นเองก็ไม่ attachment นั่นคือชีวิตใหม่ Therefore, to not attach to anything, not to God, not even to life, the life itself, this is new life, life free of attachment. ขอย้ำอยู่ตรงนี้ว่าชีวิตที่ไม่มี attachment ในสิ่งใดนั่นคือชีวิตใหม่ Let us stress once again the life in which there is no attachment and clinging to anything. That is new life. ทีนี้มันก็มีปัญหาอยู่ว่าท่านจะต้องการหรือไม่ And so then the question arises, do you want this or not? ท่านจะต้องการมันหรือไม่ Do you want this or not? Are you interested or what? ถ้าต้องการเราก็พูดกันต่อไปได้ว่าการปฏิบัติอานาปานสติจะช่วยให้ได้ชีวิตใหม่ If you want this, then we'll continue speaking. We'll talk about Anapanasati, mindfulness with breathing, because it is something that can help us to discover new life. ใจความสำคัญที่สุดของอานาปานสติ ก็คือเอาทุกสิ่งมาดูจนเรียนไล่สู่ว่าไม่มีอะไรที่ควร attach ไม่มีอะไรที่ควร attach ไม่มีอะไรสักอย่างเดียวที่ควร attach แล้วมันก็ไม่ attach มันก็เป็นชีวิตใหม่ The essence of Anapanasati is taking up everything and looking at it until we fully realize that there's not anything worth attaching to. There's not one single thing anywhere in the universe, in nature, in life, that we should attach to as I or mine. And then we don't attach to anything anymore. This is the essence, the heart of mindfulness with breathing. พวกฮิปปี้ไปเที่ยวแสวงหาชีวิตใหม่เคยพบไหมและพบว่าอย่างไรฮิปปี้หมายถึงสมัยก่อนหรือสมัยก่อนสมัยเดี๋ยวนี้ก็ได้ The hippies back in the 60s, some of them hung around until the 70s and even 80s. In their wandering and searching for a new life, what did they find? Happy นั่นคือบ้าดีเมาดีหลงดี Happy or hippie? Happy ในความหมายของ Happy ที่เขาเที่ยวแสวงหาของใหม่กับบ้าดีหลงดีเมาดี Hippie has the meaning of บ้าดีหลงดีเมาดี being good, crazy about good, being drunk on good, being indulging, being lost in good. มันจึงไม่มีทางที่จะพบชีวิตใหม่ And so there's no chance, there's no possibility of discovering new life. อานาปานสตินั้นนำเอามาทุกสิ่งทั้งหมดไม่มีอะไรไม่ยกเว้นอะไรแต่เราเอามาสรุปเป็นในหัวข้อมันเป็นใน4 หมวด 4 ตัดเร็ด4 หมวดเท่านั้นน่ะไอ้4 หมวดนี่มันจะรวมทุกสิ่งในสากลจักรวาลนี่นะ
ว่าทุกสิ่งนี่เอามาดูก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่น In Anapanasati, we take everything, but then to speak, we can summarize them into 4 groups. These 4 groups, the 4 basic areas of our Anapanasati practice, include everything in the universe. And so we study them in order to see that none of them are worth getting drunk about or going crazy about. And there's nothing worth attaching to. หมวดที่หนึ่งก็คือเอาชีวิตนั่นเองร่างกายนี่ก็ดีลมหายใจที่หล่อเลี้ยงร่างกายก็ดีรวมกันแล้วก็คือชีวิตหรือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตเอามาดูเห็นโอ้มันเป็นธรรมชาติตามธรรมดาตามธรรมชาติตามธรรมดาไม่มีส่วนที่จะเป็นตัวตนไม่มีส่วนไหนที่จะควรยึดว่าเป็นตัวตนถ้าเราดูไปตามวิธีดูของอานาปานสติเห็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้นแล้วก็ชีวิตฝ่ายวัตถุฝ่ายก็เพลียนดิ่งทั้งหลายนี่ไม่มีส่วนที่ควรยึดถือไม่น่ายึดถือเนี่ยชีวิตไม่น่ายึดถือ First of all, we take up the first group or area deals with life itself. Whether we're studying the body or the breathing that sustains the body, the breathing that is the source of life. We study these, we get to know what their basic nature is. We practice according to the system of Anapanasati until we realize that this body and this breath, that this life, that all these material, physical, corporeal things are impermanent and uncertain, are unsatisfying, and are not self. And in seeing this, we know that there's nothing to attach to. This is the first area that we practice with. ที่นี่หมวดที่สองจะเรียกว่าเวทนาคำนี้สำคัญมากที่เรียกเป็นบาลีว่าเวทนานี่เป็นอังกฤษว่ายังไงก็ยังไม่รู้แน่ สิ่งที่เรียกว่าเวทนาเนี่ยมันบังคับเราให้เกิดความคิดความนึกและการกระทำความคิดความนึกความต้องการและการกระทำทั้งหลายนั้นมันเป็นไปตามอำนาจของเวทนาเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่ทุกข์ไม่สุขบ้างมันทำให้เกิดความคิดอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเป็นสุขก็คิดที่จะเอาจะได้ถ้าเป็นทุกข์ก็คิดจะทำลายถ้าไม่รู้ว่าสุขหรือทุกข์แน่มันก็ยังสงสัยวนเวียนพัวพันยึดมั่นอยู่เวทนาเป็นเหตุให้เกิดปัญหานานาชนิดนับตั้งแต่ว่าให้เกิดตัณหาดีไซน์ตัณหา attachment เรื่อยๆไปถ้าเราไม่มีเวทนาไม่เกิดตัณหาไม่เกิด attachment มันจึงเอาเวทนาทั้งหลายทั้งปวงมาดูหมดทุกเวทนาโอ้ไม่มีส่วนที่ควรยึดมั่นว่าตัวตนว่าของตนนั่นสำคัญมากข้อนี้อานาปานสติหมวดที่สอง The second group deals with the very important matter of the Vedana. The Vedana, this is a Pali word. We're not going to translate it in English because nobody really knows what the proper translation is, and the word feeling often confuses people. We'll talk about the Vedana. This is an absolutely crucial thing to study because the Vedana control us. When Vedana arise, they force ideas and thoughts and actions according to the influence of these Vedana. Whatever the kind of Vedana, it will force the mind to think and act in a certain way. If it's a pleasant Vedana,
the mind thinks of getting, of having, of keeping. If it's an unpleasant Vedana, the mind thinks of destroying, of getting rid of. And if it's an uncertain, undescribable Vedana, the mind runs around in circles, thinking about what this is, trying to figure it out, and getting more and more confused. This is the power of the Vedana. They have great mastery over us and our lives. If the Vedana condition craving, blind want, foolish desire, then there arises attachment, and we suffer. If the Vedana condition up this attachment, then life becomes a burden. This is the great power of the Vedana, that they condition craving. So we study the Vedana. In Anapanasati, we get to know them until we see their nature, that they're impermanent and uncertain, that they're unsatisfactory, and that they're not self. When we see this, then we know that there's nothing worth attaching to. And so we do not allow the Vedana to condition craving. And there's no attachment, and the Vedana do not force us into slavery. They don't force us into making life a burden. This is why in Anapanasati we work with the Vedana, this very, very important aspect of life. ความหมายของ positiveness และ negativeness มาจากเวทนาเวทนาทำให้เกิดเป็นความหมายขึ้นมาว่าเป็น positive หรือเป็น negative ถ้าไม่มีเวทนาแล้วความรู้สึกอันนี้ไม่เกิดแล้วยังไม่ให้เกิดความหมายต่อไปเป็นคู่อื่นๆว่าเป็น optimist เป็น pessimist เนี่ยมันก็มีมูลมาจากเวทนาเวทนาได้สร้างปัญหาคือทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในที่สุดเอามาศึกษาให้รู้จนมันหมดความหมายที่จะทำอันตรายเรา The Vedana, when they arise, are the cause of the feeling of the sense or the belief in positiveness and negativeness. This positiveness and negativeness arises because of the Vedana. Pleasant Vedana lead to positiveness. Unpleasantness, pleasant Vedana lead to negativeness. And then further there are all the other pairs like optimism and pessimism, liking and disliking. All these things are rooted, are conditioned in and by the Vedana. And so finally, eventually, Vedana always leads to attachment. In order to end attachment, we have to be free of the Vedana. Positiveness ก็เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นแล้วทำให้เราหลงรักมันเป็นทาสมัน Negativeness ก็เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นที่ทำให้เราเกลียดมันมีศัตรูขึ้นมามีปัญหาขึ้นมาจึงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นทั้งที่เป็น positive และทั้งที่เป็น negative เราต้องรู้ความหมายของเวทนาอย่างนี้แล้วเราก็จะไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของเวทนาใครรู้จักเวทนาให้ดีที่สุดจะหมดปัญหา Positiveness and negativeness lead to attachment. Positiveness leads to liking things, wanting things, attaching to things in a good way, and this becomes a burden. Negativeness leads to disliking, hating, wanting to destroy things, to attachment in a bad way. Both this positive and negativeness leads to attachment, and both positive and negativeness lead to the Vedana. In order to
to destroy this positiveness and negativeness which causes attachment, we must get out from under the power of the Vedana. We must learn how to not allow them to force us into positiveness and negativeness. สุขเวทนาทำให้เราตกเป็นทาสของมันนี่เห็นได้ง่าย ตัวทุกขเวทนาหรือนักติบเนี่ยทำให้เราเป็นทาสของมันแต่เห็นได้ยากมันทำให้เป็นทาสของทุกข์ของนักติบคือต้องมีปัญหาต้องจัดการต้องเป็นทุกข์ต้องร้องไห้ต้องทำให้เป็นทาสโดยเท่ากันถ้าใช้ความหมายของคำว่าตกเป็นทาสมัน enslave us เท่ากันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่าย positive และ negative นั้นจงรู้จักไอ้สิ่งที่เวทนานี่สิ่งที่เรียกว่าเวทนาให้ดีที่สุดจนเราไม่ตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป The Sukha Vedana, the happy Vedana, enslave us. This is very easy to understand, how these pleasant feelings enslave us. But the painful Vedana, the Dukkha Vedana, enslave us equally, just as much. This is difficult to understand. When there is unpleasant Vedana, this unhappy Vedana, then we're trapped by the thing. We have to deal with it. We have to correct it. There's some problem we have to cope with and come to terms with it. And so it ties us up. It binds us. It can even make us cry. This is how the unpleasant feelings enslave us as well. Pleasant Vedana and unpleasant Vedana enslave us equally. Positive feelings and negative feelings trap us. They turn us into slaves. การที่ไม่ตกเป็นทาสของเวทนาใดๆโดยประการทั้งปวงนั่นคือชีวิตใหม่ Not being enslaved by any of the Vedana, that is new life. นี่เรียกว่าอานาปานสติข้อที่สองช่วยเราได้ชีวิตใหม่ So this is how the second stage of Anapanasati helps us to the new life. ที่นี่ก็มาถึงอานาปานสติหมวดที่สามรู้จักสิ่งที่เรียกว่าจิต ไม่โง่ไม่หลงว่าจิตเป็นตัวตนหรือเป็นของตนเป็นธาตุตามธรรมชาติปรุงแต่งตามธรรมชาติจนมันเกิดความรู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตนด้วยความโง่ด้วย ignorance ด้วยความโง่ของจิตนั่นเองให้เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าจิตในลักษณะอย่างนี้แล้วก็จะไม่ยึดมั่นจิตโดยความเป็นตัวตนของตนมันก็เป็นความรู้ใหม่เป็นชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน The third stage has to do with the citta, the mind, the heart. In stage 3, we study and get to know the true nature of the mind so that we're not foolish or stupid enough to cling to it as I or mine. We study the citta, we watch it, how it works, until we know its nature. And then we see that this citta, this mind or heart, is merely a natural element that is conditioned in a natural way. And that merely by foolish thinking, by ignorance, we take it to be I or mine. If we study the citta until we realize this knowledge, then we'll have new life just the same. When we know that the mind is not to be clung to as I or mine, then this is what the third stage of Anapanasati is about.
and how it helps us to the new life. ในพุทธศาสนาไม่มี permanent self หรือ permanent soul ไม่มีแต่จิตธาตุตามธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับจิตถ้าเรารู้เรื่องจิตว่าเป็นอย่างนี้เราจะควบคุมจิตได้เราจะจัดการให้จิตรู้ enlighten นั้นขึ้นมาได้เราก็จะไม่มีปัญหาใดๆเราจะทำถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่มีจิตชนิดนี้ In Buddhism, we do not hold or believe that there is a permanent self or a permanent soul. Rather, we observe that this citta, this mind, is merely a natural element which changes and transforms according to the various conditions and situations that meet it. There's no permanent self or soul involved in that. It's merely a natural arising process. When we see this, then we see there's no need to attach to this citta as I or mine, and then no problems are made or created out of this mind. เราสามารถบังคับจิตหรือใช้จิตให้เป็นไปได้ตามที่เราต้องการตามหลักอานาปานสติเราจะทำให้ปราโมทย์บันเทิงเป็นสุขเดี๋ยวนี้ทันทีก็ได้หรือเราจะทำมันหยุดนิ่งว่างเดี๋ยวนี้ก็ได้แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราทำให้มันปล่อยไม่ attach ในสิ่งใดไม่ attach ในสิ่งใดอย่างนี้ก็ได้นี่เราเรียกว่ามีอำนาจเหนือจิตสามารถจะทำปัญหาหมดปัญหาเกี่ยวกับจิตเราก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับจิตเราก็มีชีวิตใหม่ When we understand this citta properly, then we are able, or the mind is able to do everything and anything correctly. Whatever we need to do, the mind can do perfectly well. We're able to control the mind through practicing this third stage of Anapanasati. We can make it joyful, delighted, cheerful, refreshed, if we wish. Or we can make it stop and be still and quiet, if we need to. And most important, we learn how to make it let go of attachments, to release all attachments. When we train in this way, then we can say that we have power or influence over the mind. And having this power, this control of the mind, this is the new life. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่สี่หมวดสุดท้ายเรียกว่ารู้เรื่องสิ่งทั้งปวงสิ่งทั้งปวงคำนี้อาจจะเข้าใจยากสำหรับท่านทั้งหลายก็ได้ภาษาบาลีใช้คำว่าธรรมะแปลว่าสิ่งแล้วก็ทั้งปวงจริงๆเรียกเป็นภาษาบาลียุ่งว่าสังคตะอสังคตะมีปัจจัยปรุงไม่มีปัจจัยปรุงแต่อยากจะขอร้องให้ท่านทั้งหลายสนใจคำที่เป็นภาษาของท่านเองอยู่แล้วว่ามันมีอยู่สองคำคือคำว่า phenomenon หรือ phenomena ก็ได้ phenomenon เนี่ยเป็น compounded thing แล้วมีอีกอันหนึ่งซึ่งท่านจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่ทราบที่ได้ยินเรียกกันว่า noumenon not ของ not phenomena นี่ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่งแล้วมันตรงกันข้ามกับ phenomena both
ทั้งปวงคือน้ำมินาอนุมินอมันเป็นเรียกว่าสิ่งทั้งปวงสิ่งทั้งปวง Now we come to the fourth stage, the fourth area of our Anapanasati practice, which has to do with all things, has to do with everything. The word in Pali is Dhamma. Dhamma means thing, or in this case, all things, everything without exception. In the fourth area, we come to know all things as they really are. In Pali, we have the words Sankhata and Asankhata. Sankhata means a conditioned thing, a compounded thing, and Asankhata is the unconditioned, the uncompounded, the non-concocted. When we say knowing all things, this means to know both Sankhata and Asankhata. Or if we put it into your own language, into English, we can use the word phenomena. Phenomena means conditioned things, things which are created and which have an end, which arise and cease. These conditioned, concocted things are called singular phenomenon and plural phenomena. And then there's another thing which is the opposite of these concocted phenomena, and that we call the noumenon. Now, I don't know if you've ever heard this word or how you understand it, but our understanding of this word noumenon is that it is the unconditioned thing, that which has no beginning, no end, which is not concocted. To understand all things means to understand phenomena and the noumenon. The noumenon can only be singular. There's only one. To understand these is the fourth aspect of practicing Anapanasati. ทีนี้เราก็ได้ความว่า all thing ทั้งหมดจริงๆเนี่ยจะเป็นฟีนอเมนาอนุมินอนก็ตามเนี่ยมันเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติธาตุตามธรรมชาติไม่เป็นเราไม่เป็นของเราไม่เป็นเซลล์ไม่เป็นโซลไม่เป็นเซนฟิตอะไรขึ้นมาได้เห็นทุกสิ่งเป็นอย่างนี้เลยไม่อาจจะ attach ในสิ่งใดจึง free from attachment upon ข้างนี่ชีวิตใหม่ไม่ attach ในสิ่งใดไม่ถูก enslave ไว้สิ่งใดนี่ขอให้รู้จักไว้ว่าสรุปความว่าทุกสิ่งไม่มีอำนาจเหนือเราไม่มีอำนาจกระทำแก่จิตใจของเราเราเป็นอิสระเหนือทุกสิ่งโดยอำนาจอานาปานสติข้อหมวดที่สี่นี้ When we say all things, we really mean it. There's no exception to this all things. So in Anapanasati, we know that all things are neither I nor mine. There's nothing about them that we can take to be ourself or our soul, to be my or mine. When we understand all things, both conditioned things and the unconditioned thing in this way, then there's nothing that we can attach to. When we understand everything correctly, attachment is impossible. When attachment is impossible, then there's no attachment. There's no clinging to things. And this is the new life. When we see that everything is not worth attaching to, then there's no attachment to anything in nature, in the universe. We see that things are merely natural elements. They're just naturally arising elements, and they're neither I nor mine, you nor yours.
and then we're free of all attachment, and this is new life through the power of Anapanasati. ที่นี่ก็มาดูทีเดียวหมดทั้งสี่กรุ๊ปกายหรือชีวิตนี้ก็ไม่อาจจะเป็นเส้นหรือเป็นโซลหรือเป็นเราเป็นของเราเวทนาก็ไม่อาจจะเป็นเส้นหรือเป็นโซลหรือเป็นเราเป็นของเราจิตตะก็ไม่อาจจะเป็นเส้นเป็นโซลเป็นของเราสิ่งทั้งปวงเขาไม่อาจจะเป็นเส้นเป็นโซลเป็นสิ่งเป็นตัวเราเป็นของเรานั่นนะในทั้งหมดไม่ใช่เส้นเห็นความเป็นไม่ใช่เส้นไม่มีเส้นมันก็ไม่อาจจะเกิด attachment นั่นเราจึงฟรีนี่เรียกว่าชีวิตใหม่จริงๆชีวิตใหม่จริงๆ So let's look at all four of these together now. We see that life, the body, the breathing, is not self, is not soul. It's not I or mine. And then the feelings, these are not self, they're not soul. We can't take them to be I or mine. And then the citta, the mind heart. Nowhere in there can we find self or soul. It's not self, it's not soul. There's no self or soul about it. And then all things, everything, is seen to be not self, anatta, not soul, anatta. There's nothing to be taken as mine or I or me or myself. We look and we don't see, we can't find a true self anywhere. Seeing this, there's nothing to attach to. There's no attachment, and we are free. This complete freedom is the new life, the real, genuine new life. ในที่สุด เราก็เห็นความจริงอันสูงสุดเรื่องสุญญตา void of self จนเราพูดว่าพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่สอน no soul ไม่มีอัตตา not self ไม่มีสิ่งที่เป็นอัตตาคำนี้ใช้รวมกันแต่ความหมายต่างกันเซลกับโซลแต่ในบาลีก็มีคำว่าอัตตาไม่มีสิ่งที่ควรเรียกว่าอัตตาและสิ่งที่มีอยู่นี่ก็ไม่ใช่อัตตาฉะนั้นจึงว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอนเรื่อง not self no soul เราไม่มีที่ attach ไม่มีที่จะ attach เราก็เลยฟรีอันนี้ความฟรีนี่เราเรียกว่าชีวิตใหม่รู้เห็นความว่างไม่มีอัตตาเรียกว่าสุญญตา If we know voidness, we know that things are void of self and of soul. This is called sunyata. This is what Buddhism is about, realizing the voidness of things. Buddhism is a religion that teaches not self or not soul. In Pali, the single word anatta means not self, no soul. Self and soul in English might have different meanings, but the Pali word atta includes both their meanings. And so Buddhism teaches not self, no soul. In realizing this, that there is no self or soul anywhere, and that realizing that what there is, what we have right here, this life, it's not self, it's not soul. There's no self or soul to be found, and what we do have is not self or not and not soul. To see this is to see anatta.
To see anatta means there's nothing to attach to. We're incapable of attaching, and then we are free. The mind, the heart, is perfectly free, and that is the new life. คริสเตียนที่ดีจะต้อง interpret the symbol of cross as the cutting of atta, the I, the atta, the cutting of the self, the symbol of cross. If you are a good Christian, you will interpret the symbol of cross as this. A good Christian should interpret the symbol of the cross as the cutting of the I. The upright of the cross is the I, which stands for the atta, the ego. And then the other, the cross piece, cuts the I, destroys the I, the atta. A good Christian ought to interpret the cross in this very profound way. เห็นสุญญตาไม่มีเซลฟ์ไม่ใช่เซลฟ์ไม่มีโซลเห็นชัดว่ามันเป็นเช่นนั้นเองพวก conditioning มันก็เป็นไปตามวิธีของ conditioning พวก unconditioning มันก็เป็นไปตามวิธีของ unconditioning เราเลยเรียกว่ามันเป็นเช่นนั้นเองเช่นนั้นเอง suchness เช่นนั้นเองเช่นนั้นเองเช่นนั้นทั้งหมดนี่ที่เราเห็นที่เรารู้สึกที่เราเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองไม่มี attachment ในสิ่งใด In seeing anatta fully, we see as well sunyata. Sunyata means voidness, voidness of self and soul. To see that there is no self, no soul, no atta, no ego. This is to see sunyata. In seeing sunyata profoundly, we see tathata. We see that things are just like they are. They just go along in their own way. Conditioned things just go along in the way of conditioned things, and the unconditioned thing goes along in its own way. Things just are thus, are such. Seeing this suchness, this thusness of all things is seeing tathata. Seeing anatta, sunyata, tathata makes it impossible to attach to anything, and the mind is free. พอเห็นตถาทุกสิ่งมันจะเกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดว่าพอกันทีสำหรับ attachment พอกันทีสำหรับ attachment นี่เรียกว่าอาตัมมยตาพูดเป็นภาษาแสลงหยาบๆก็ว่ากูไม่เอากับมึงอีกต่อไปแล้วโว้ยนี่คือสิ่งสุดท้ายเป็นผลของได้ชีวิตใหม่อาตัมมยตา Seeing this tathata, thusness of things, then we'll come to the most important realization of all. Seeing thusness leads to the realization of atammayata. Atammayata is to see that that's enough. This is enough. Meaning that's enough of attachment. Don't want to have anything more to do with attachment. We've had enough. This is called atammayata. Seeing the nature of things to the degree that we see that in seeing the nature of attachment fully, we've had enough. We don't want to have anything more to do with it. Seeing this is called atammayata, and then the mind can't help but be free. อะตัมมยตา
no more dependence no more dependence เพราะ no more dependence ปรากฏว่าท่านสันติกโรก็บอกว่าอตัมมยตาคำนี้ไม่มีใน dictionary เล่มใหญ่ Pali English Dictionary ของริชเดวิดไม่มีใน dictionary นี้ทำไมไม่มีใน dictionary นี้เข้าใจว่าผู้แต่งไม่รู้จักคำนี้เลยไม่กล้าเขียนไว้ต้องขอให้รู้ว่าเป็นของใหม่ก็แล้วกันเป็นของแปลกที่จมนิ่งอยู่ไม่มีใครเอามาใช้เป็นประโยชน์เดี๋ยวนี้เราเอามาใช้เป็นประโยชน์คืออตัมมยตา no more dependent เรื่องก็จบชีวิตใหม่ชีวิตใหม่อตัมมยตา A T A M M A Y A T A อตัมมยตา means no more dependence no more dependence on anything ever again. This word atamayata seems, when we look in the big fat Pali English dictionary of the official Pali Text Society in London, we looked in this dictionary of Mr. Rhys Davies and couldn't find this word, atamayata. But it's written in the Pali scriptures, and that dictionary is supposed to have every word within the scriptures. It seems that the people who put the dictionary together didn't understand this word. They didn't know how to explain it, and so they were afraid to put in their dictionary a word and then write definition unknown. And so they left it out. And so for many years, nobody has paid any attention to this word because the scholars haven't been able to explain it. And then no one has been able to make use of this word. Well, now we're making use of it. Atamayata, enough, had enough. Not going to be dependent on attachment ever again, and be free. ขอให้จำไว้ สำหรับเป็นมนต์ขับไล่ซาตานขับไล่ดีเวอร์ทุกชนิดเป็นมนต์ธรรมยตาธรรมยตาธรรมยตาจบเวลาหมดแล้ว Please memorize this word, atamayata, atamayata. Some of you have been asking about Mahayana Buddhism. Well, if you'd like your own special mantra, please use this one, atamayata, atamayata. With this mantra, this most wonderful mantra in the world, you can drive away Satan, you can drive away Mara, you can drive away any devil or demon. If you want a prayer or whatever, a mantra, then we offer you atamayata. It will take care of all your problems. Atamayata, atamayata. No more dependence. Enough. จะบอกว่าเป็นผลของการเห็นอานาปานสติ Practicing Anapanasati fully to its end will lead to the realization of atamayata, and then you'll have this most wonderful mantra to use whenever you need it. I think time's up, and we'll finish today's talk now.